Tuchun caan ah hin kan dihlak van ruat ṭhan usilaw, van hngal ṭhan usilaw, thazaang van la ṭi ṭhan hna usih ti ka duhmi cu Joshua le a hruaimi million paruk Israel mi hna nih kum 400 chung Izipt sal an tan hnuah kum 40 chung an kir hnawhmi ram, ramcar lakah sahrang le thlitu chia le thase thase i thli a hra nih a choihmi nih hin khua hmanh hi a khuh i a khua ningpi hin a khuh tawn hna caah cu khua cu kawl ṭhan a har tuk timi sand storm tiah Mirang nih au le cu lak in an zau an kal an kal i a donghnak bik Pathian kammi Kanaan ram khuailiti le cawhnuk in a luang lai tiah ngeih hlang ngai in an panhmi an va phak kai i cu ram an luhnak ding khua cu mi khi Jericho khua si i mikhi ti ngai ngai khin BC 700 hrawnghrang chan lio rak si caah khi tluk ṭha ngaingai khin a chung cu a si lo na tiin an khua an sak dan le a kulh an kulh dan khin khi khua i an luh lo ah khin Kanaan khawh a si lo nak kong te kha a fawizaang nak cun Joshua le mipi hna nih Jericho khua an hel i vampang cim ti cu nan theih dih ko na tiin zei bantuk kha dah a cim i zeitin dah an dirhmun a si i zeitin dah a cimh ning si ti kha tu chun ah hin van ruat ṭhan hna u si ti ka duh caah mi hi ka van i thimmi si i Cathiang van rel ka duhmi cu Joshua a ngan paruk a hme pakhat in pahnih. Jericho khua cu a chunglei he a lenglei he Israel mi hna ruangah cun aa khar khipkhep ko. Ahohmanh an chuak an lut a lut an um lo. Cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Zohhmanh, Jericho cu an siangpahrang he a miṭhawng hna ralṭha hna he tiah na kut chungah kan pek cang. A miṭhawng hna he, a miṭha hna he, a siangpahrang he nangmah kut cungah kan pek cang, tiah Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zungzal a ṭhawngmi Pathian kan bia. Cu Pathian cu kan zumh tikah zungzal nunnak bia kan kamh. Cucu minung tuahsernak si loin cu Pathian ka bia ko, ka khamh tuah kai chiah ti cohlannak ruang le keimah cu misual mitling lo ngaihthiam hau ka si tiah ngaihthiamnak a halmi caah man loin pekmi a si ṭung i vawlei cung chawva nih cawk khawh lomi man fak bik pek kan si. Vancung ah kan thih hnu a dong lomi zungzal nunnak cotu dingah Bawi Jesuh Khrih zumh kan hau tiah tettekhannak zong in kan van theih. Cu lawng cun Pathian zumh hi a rak dih lo i hi vawlei cung i nunnak a kan pekmi a sunglawi tukmi hi zei ruang dah a sunlawi tiah cun hi vawlei cung kan nun chung te lawng ah hin nangmah le keimah nih duhthimnak a kan pekmi in um ning, ṭhu ning, dir ning, kal ning, pah ning, hrial ning, zamtak ning, dekcok ning, silo sile sawm hna ning tinak nawl kan ngeih cu hi vawlei cung te kan si i cu ahcun Bawipa caah maw kan nun silo sile Bawipa ralchanhnak kan nun timi kha kanmah le kanmah te i khiah ding ruang le i khiah thiamnak ding ruangah Thiang Thlarau kan chiah ta hna i Bible ca kan chiah ta hna i cawnpiaktu a hmaanmi zong kha kan chiah ta hna i cawnpiaktu hmaan lo tu kha rak i ralring u. A ruang cu tu phaw te an i hruk i an chungah khan canghngia an rak si zungzal. An duh taktakmi cu nanmah ṭhatnak kha si loin nan ngeih ciami nan hnuk le nan sa le nan hmul vialte lak dih lawng kha an duhmi si tiah Johan a ngan pahra a kan cawnpiakmi te kha zumtu kan mitthlam ah cuang zungzal si law hi vawlei cung kan nun chung te ah hin American kan phan lai i vancung second kan phan lai tiah an rak kan chimh le kan hong phan le tu hi a hmaan ning te ti cun lai lei kan sining he tahchunh cun van le vawlei in kan sining cu ai dang nain kan thinlung level tah ahcun ahodah lungre thei loin thla chuakmi kan um? Ahodah leiba ngei lomi kan khua tu hin um? Laimi dihlak a rummi pa kan timi pawl khi kutdong khiat te van rel hna ah khin an ngeihmi tangka an kut cung taktak i ummi hi tingli tingnga 1 million a tlingmi kan um rih lo. 1 million hna cu kan khua pawng i inn pakhat kan phak ka million pawl kha 15 1.5 million in chuah inn pakhat man kan khua pawng ummi zat hmanh si lo vawlei tahchunh ahcun. Cu ahcun keimah hi leiba inn leiba lawng ka batmi hi tingruk a si. Motor leiba ka batmi hi thong 30 si le tingruk le thong 30 leiba ngeih khawh cu minus lei cu rum cem bak ka si tu hi. Cu ve bantuk cio khan an si ko la. Motor kan ngei, inn kan ngei, sinatein leiba kan si caah monthly i a nungmi kan si caah American zong ah hin nifatin te hi Leiba sal ah kan tang i rian sal ah kan tang i phunglam kan theih bal lomi le kan rak zulh huam bal lomi le hi phung he ka lungtling ve ko tiah min kan thut lomi vialte kan theihmi he theih lomi he kan i pah paoh si le cu phung ai pahmi ram ah cun kan um i kan zaw. Zan zan ah zawtnak phun thum hi kan taksapi zawtnak phun dang cio kan ngei hna. A pahnihnak ah thinlung zawtnak. Cu thinlung zawtnak i van chap chihmi cu a tam bik thinlung zawtnak a chuahtertu hi a tangka kong theng si loin midang sinin duh lomi bia theih le midang sinin kehlengphelhnak kong theih le dawt bikmi a simi nu le va karlak ah i pehtlaihnak ṭhat ti lo le i ruahchan cemmi fale nu le pa karlak ah i pehtlaihnak ṭhat ti lo le Pathian rian kan ṭuanṭi lai tiah ai timmi ai sawmmi hna zong group group te nan tuah i mission kan tuah lai an ti la donghnak i sik i ṭhiatnak lawng te dong pakhat le pakhat thangchiatnak lawng te a donghmi thil vialte hna van zoh tikah hin minung zawtnak hin pehtlaihnak a ṭhat lo ruangah hin zawtnak le lungthin zawtnak he ai chap chin lengmang ti si i a donghnak ah cun thlarau tiang na zawt chih i Pathian sin i thlacam huam ti lonak thawhlawm pek hna i lung i lawmh khawh ti lonak mah vialte kha vawlei cungah zawtnak a karhnak kong damnak rili rei ah hin hruaitu ding ah mi pakhat lawng rinh loin pher in an zawnh i Peter inn cungah a hawile nih damnak petu Jesuh damnak rili Jesuh a um ko tiah a cung in an thlak bantuk in le Bethsaida khua ah Jesuh a phan cang an ti caah mitcaw pa nih amah te ai fuh khawh lo lio caan ah hi pa hi cu ruang kha ruang hi ti um sah cei seh ti si loin an zawt nih an put i Jesuh sin an phak pi. Jesuh nih damnak na hmuhnak hnga ding caah na umnak in nai ṭhial hau ti le na sining peng si ve ti hlah i ṭhial cang tiah a ti le khualeng ah a chuahpi a damter i na dam ruangah hin Jesuh ka sinak tette zong tampi nangmah va khang hlah, nangmah cu keimah kong chimtu ding fialmi na si lo te. Cuman cu pinah hi damnak ka hmuh ruangah hin tiah maw ka hmu cang ai pet tiah valor valai ummi sinah ka dam cang tiah vai phorhlaw lai ci tiah bia a cah tami zong kha kan hmuh. Le tuchun caan ah van peh chap ka duhmi cu zeidah a si ti cun US kan phan ma kha ṭhiamṭhiam Kawlram ah sifak santlai lo kan tlung le NLD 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 nih a hmuh sia cun kan rampi cu ceu cang lai kan van ti le an van hmu taktak le ralkap nih 25% an tlaih kan ti nain a lu le ban vialte kha ralkap an si i NLD nih kum ngang kan nolh an van kan uk chungah zalonnak phun zakip le ṭhanchonak phun zakip cu kan hmuh ko natein kan ruah ti lomi pi cu phuk hong chuak ciammam. Kawl cozah nih ram cu an van ting hoi le atu nihin ni chun caan ah tuzing ka Facebook kan van ka hong khoi ka khua dah kang lai ti lawng te kan zoh cang. Minung paziat dah an thi ti report kan pek lai ti si. Chun cung khua ni zan ah kanmah hi kan Khrihfabu zong ah hin Cung Lian Khup pa um bal, hika Biakinn Hniang pa te chung an um bal hna. Mah chun cung khua hmanh a zanzan lawng ah bom paruk a thla ti si le zei bantuk tawk dah a rawk la ti timi hmanh kan van thei manh ti lo. Khua pakhat ah inn zanga an duah ti si. Kan minung hna pawl cu bantuk cu kan ruah ti lomi ti kha chuak thluahmah ko. Cu ve bantukin pumpak kan nun cio zong ah hin ani ca si ngai rua, ani khi ca tlamtling ngai rua ti na ruahmi te zong khi khi chung te khi lu a duh ve ni te khi um ve le nun ah khin maw kan duhmi ai lo cio lo. Lu duhmi te khi lu kho lo ruang te ah khin dawntu vampang nih hin kan karlak ah kan duhmi te karlak ah do vampang te um cio le dam duhmi nih zawtnak vampang nih kan kham, ngeih deuh vak a duhmi nih tlamtlin lonak vampang nih kan khat than. Hi zawn te cun hitin si deuh seh tiah i pehtlaihnak ruangah thil ningcang lo a kal ruangah zanriah thaw te kan ei lai timi hna zong thaw lo pin ei i zongah nuam te kan it la timi zong zeimaw zeimaw te thawngpang ruangah nuam lo pin i timi vanpang phun si kan ngei. Cacawng mi hna zong nih ca ka cawng lai, cu rian ka kawl lai an ti le an cawn ka i American le bang ahcun ca an cawn ka i an rian an duh cemmi kha an graduate tikah cun khanak rian ṭha deuh tam tuk rak chuak cang. An rian ṭhing an rak duhmi hna kan duh lomi pawl ah ai cangmi cu tluk ai thlengmi ram ah in kan um tikah hin ai thleng tukmi rua lo i a cang tukmi ram kan um tikah hin minung duhnak kan i tinhmi te khi ai thleng lengmang, ai thleng lengmang ṭhan hoi le duhmi tlin ti hi vawlei cung um kho hoi lo. Cucaah pumpak kan nunnak zong ah hin kan van i tong nai na dam maw kan van i ti ko hna tikah pakhat te na ruah chihmi cu ka theih lo kar ah hi ka hawi nih hin lunglawmhnak zong a rak ton i ka theih lo kar ah a mithmai in a lang lomi vanpangpi hmai ah a dir ve ko ti kan i theihpiak tikah hin kan i dawtnak te le kan i theihthiamnak te hi tling deuh cio lai ti hi ruahnak ka ngei. Kha Kanaan ram ah nan kal cang lai, kan thimmi hna miphun nan si a ti hna le dawkaw a hruai hna le harsatnak phun zakip vialte an ton hnuah Kan phan cang an van ti le an i ruahnak ah cun Bawipa nih a kan hruainak miphun cu tintan rak pek cia dih hna la le kanmah UCCC i mileng pawl an van rat i nan thlum al tuk bantuk te khin nan si kho lo maw kha? Mileng an rat kut tlaih nan thiam ning an hon nan don hna khi ka tiang nan van thlahmi hna bantuk khan an i ruah cu. Kanaan ram kan van luh cang ahcun ti le hika hin hi nop ruk lei in kan far le nan kan pumhpi hotel nih nan kut an tlai hna pa tu zing hi van hal cu leh ding ah kan halmi hna si lo ah kan bu pawl khan felnak ka van chim le let tuih hna rak si lo sual la kai palh tuk sual la ka ti bia keimah zong tu bia kan chung lawng ka van hmuh hna. Kei chim duhmi cu a si an i ruah ning ahcun Bawipa nih a timhpiakmi hna ram i a rak ummi cu lampi an van ton thluahmah mi Philistine pawl Amalek miphun kum 500 chung misual dammi ah tapung bantuk kha cu an si ti lai lo ti bak an i ruah cu. Cu ahcun Jericho khua te hi um le mi hi Sodom timi Dead Sea kan timi le Sodom timi valley pahnih karlak te i a ummi khua a si i cu ahcun a rak ummi hna cu a Kanaan ram a kammi a rak ummi hna cu US ram kan phak ahcun ti kan i lio lai, nga kan sio lai, kan duhmi hna kan um lai, kan i chok kan i let lai ti a hlan i kan rak ruai kan hong phak i rian kan sok i khupbil hna kan rak sok bantuk khan rak si ve cang. An kutka an rak on piak ti hna lo. Laimi Khrihfabu te hmanh hi biakinn in voi thum voi li hmun thum hmun li ṭhawlmi kan tampi. Hmun dang ka dang ai rak ṭhialmi pawl nih tampi nan theih cio lai. Mah ti cun hika khuachung luh ding an rak i ngeih tukmi cu vanpang khi thuat khat lawng si loin thuat hnih an van kulh. A hlan ning te khan van kan piah piak hna hmanthlak kha hi cu dawh deuh tein a pungsan an van suai zoh nuam deuh si khi khi hlan lio i an rak kulh ning pawl cu lung hi tir pipi hi zeitindah an rak cawi khawh hna an ti. Anmah hi Muslim kan ti ko hna lai cu. Muslim an si i Muslim pawl nih hin atu ahcun ai do ngaimi le ai daw lo ngaimi khi ISIS pawl ruangah khin kan si natein a hlan ahcun Muslim pawl hi Khrihfa pawl he hin an rak i do hmasa lo. An rak i do hmasa bik cu ram an ngei lo le Khrihfa pawl nih hin um hna hlah seh ti a ci mi an rak duh hmasa ve mi hna an si le Mongolian ral pawl a ṭhawng tukmi an rat lio i a rak dotu bik hna zong Muslim an rak si ve nain annih cu Sultan timi siangpahrang hruainak tangah an um i cu hruainak tangah hin Jericho khua hi cu hna nih cun an rak hngah. An rak hngah i minung zeizat remruam hna an si le cutluk vampang ngan cu an sak khawh hnga tiah historian tuanbia ṭialtu pawl nih an hlat hna i anmah Jericho khua i a ummi minung hi thong hnih in thong thum kar te bak an si. Sinain Israel mi miphun mikip nih hong rak i hong tuk i hong vuak lengmang i an thil chu lengmang kha an ṭih tuk caah khan hlan lio ahcun bom um lo, vanlawng um lo, bom thlak hnawh le a langpar in miakpi kahnak an rak ngei lo caah raldohnak in teinak hmuhnak ding caah cun a herh bikmi cu mi vampang chimh khawh. Khuami nih ral in i khamnak a ṭha bikmi cu vampang nganpi ngeih. Mah kha kha si. Jericho vampang bantuk hi Israel mi nih zeitik hmanh an tu bal hna lo. Philistine pawl he David te pawl Saul chan te pawl nih tuk ah hin rawngpi ah celtur bantuk pi an i tong le hi te bak he hmaiton i ṭhuat sila ṭhawng deuh mi paoh nih khan i tei rak si. Atu cu an khuai lunak hnga ding caah cun vampang hin kai a si. Cu vampangpi cu an hmu ko le Joshua nih a zoh le hi vampangpi hi luh lo ahcun Kanaan ram timi khua cu um lo, a leng cu ramcarpi cu si ko. Ei awk zong um lo, tikhur zong um lo, an i ken ciami ti te lawng. Annih ca i biapi bikmi cu tikhur si. Ti lo minung nun khawh si lo. Cucaah a zoh, hihi ka ralkap pawl hi zeitindah ka tuah hna lai, kan tuk hna lai a ti. A thluak nih phan lo. Tuchun caan ah zei ruang dah hi ka chim? Tu lio pastor ṭuan hi har ngai tuk miphun aiawh bia ka chim la ti ahcun pumpak khamhnak kong chim cu fawi te. Jesuh dawtnak thawng khamh na si ti cu a chim fawi ko. Sinain miphun khamhnak kong van chim ding ahhin a har ngai. Kan hnulei ah Chinland Club ah Hezekiah pa nih talk show ah rak kan bawm ve a ka ti le kan chim. Kan sining te ka chim ko keimah ka ruah ning si le nan duh zong duh lo zong ah a ruahnak si ve ko tiah ka ngaithiam u ti kha bia kai denh ve le comment tete kham man ṭial le hriamnam na tlai ngam tak ma ti te hna kha kan ti cang Reverend Thawng Ling Mual Hlun he keimah he ar tak cu ka tlai ngam ti kha tlung ne rak ka ti na si lo ka tlung fawn la lo cu hoya kha mah tikah phungchimmi le tuahmi ai khah lo tuk chan bak kan um le kan evangelist thawngṭha chim thiamthiam pawl khamhnak thawngṭha chim thiamthiam pumpak pawl zong kha tampi ko na miphun aiawh ram aiawh cun a chim awk te he thei cio lo tu hi kanmah bantuk cio si ko na ngamh ne maw kal ne tiah le Meithal tlaih cu chim lo, a zoh hmanh ah laumi kan tampi cu mu. Chim duhmi cu mah lio ah khan zeidah a cang taktak ti cun kam hmai pa pi ah vampang pi cu um lai a kam puah thluahmah lio kha si. Cu ve bantuk an nih zong cu hnu ah kan kir la ti khoi dah an kir la. Umnak ram an ngei lo cu. Lu i mah ka khua ah ka kam mi na si. Lu bak i a chungah khan khuasak i thok ding khan si. Cu tikah Joshua an hruaitu si. A zoh, a lungdong. Zeitindah hi vampangpi kan chimh lai timi ruahnak a ngei lo. Mi khi ah khan cun van kau hmanh law zeilo cartoon bantuk te van suaimi ah khan van zoh hmanh law a van kir ta hmanh cartoon bantuk an suaimi te khuai hlah um. A pakhat deuh te a cung deuhmi aw khi khi zoh hna law hihi a cung khi si le hlan lio raltuk zatka te hna zohmi pawl nan um si ahcun nan thei tuk la hi documentary history hi ka cawng bal lo le tuanbia hi ka cawng lo ka cawn lo tik khin documentary in a carel lo khin video khin ka zoh tawn la Netflix ah khin hlan lio raltuk ahcun vampang chimh khawh lo ruang ahcun ral tei khawh timi um lo caah hin zeitindah an tuah kan ti si ahcun a phunphun an ser le tuan lio ahcun kutka pi a sawhtu poi kha te le cung in fei in an kah hna caah khan hitin chukchiah in fei in kah a si lung hi tia pipi hi cungah an i pumh le thlak hnawh an si tikah khan thih bak ding a hmaikal mi vialte an thi an hriamnam dih hlan lo kha thih ding bak kan doh ding si atu lio Laimi kan nau le pawl ral an doh dan le Kawl cozah hriamnam hi zoh tikah hin hi dirhmun bak hi kan si ve ti hi keimah pumpak ke ka hmuh ve ning si. Cu tikah cun an ṭih tuk. Zinan ek bantuk pi zual me lung faphal te pawl i men mi hna kha van duah lam an thlak la rilh hna le thluan thluan in thi. Ual bak kha an ni nih vampang kutka luhnak hnga ding caah thingtum hi tiapi kha an zawnh le an hawile pawl nih cantiang a khanmi phaw khan cungah an khu le tiah an vampang kutka pi cu voi 20 30 suk si cu ahcun cung in lung an thlak hna. A donghnak i an lunglam fei van e hnu ah khan no cung i an hnu bik an i chiahmi cu zeidah a si ti si ahcun ual hi ti van toih i mei van duah i a kangh bak i kangmi khi a donghnak ah an van tuah tawn hna khan an celh ti lo an zaam. Cu hmaika bak cun an dir ve. Thih ding nun ding timi ah hin thih ding hi 99% minung tam deuh caah a si. Cu ahcun kal ding an si tikah mi cheukhat an lungdong. An lungdong le dothlennak kong a chimtu paohpaoh kha hruaitu paohpaoh kha an soisel hna. Biasi an phai. Group an sawm hna. Zumh lonak kong bia an vahpi. Mah khakha Israel mibu chung zong tampi um. Nehemiah nih sa ṭhan hna usih a ti lio zongah miphun 12 chungah phun hnih te cu rang an i cit le langpar in an cuan lengmang hna ti. Anmah taktak kha saknak ah an kutke sam an i tim lo timi kha kan hmuh cang. Cu ve bantukin minung tampi an lungdong i zamnak ding khua khangmi tampi an um. Cucu Biakam Thar zongah Paul nih lamkaltu ngan pachungah tilet a thawh taktak tikah cun lawng khat te khual tlawng ṭi dingmi Rom i kal ṭiau cio dingmi chung group pathum in kan i ṭhen ti. Phoikhat pawl cu hi lawng he a rawh sual tikah thilri an i kenmi mirum ta pawl vialte sin rak kai fir khawh lai le kei ka rak i miak la ti kha an rak ruat ti. Harsatnak ton lio ah hin miaknak rak kawlmi he phoikhat an um ti. Paul nih thianghlim tein a ṭial cu. Cu chung hna cun chel caan ah hin kan i tel tawn ve. Minung kan si caah pumpak sual phaw hlah usih. Sihmanhsehlaw kan i tinhmi le Bawipa tinhpiakmi hmuhnak ding ah hi sermon hi ka sermi a si. Mah ahcun mi cheukhat pawl cu kanmah lawng luat usih law midang can va thi viar zongah poi lo ti hnangam tein khua ruat i lawng in zamnak hnga ding ca i ai thaimi a hlei te kha kanmah nih zeitik ah dah kan co lai ti lawng a tet ke se ti life saving boat pawl rak i firnak lam lawng te kha ruat mi an ti. Cu ahcun zeitindah hi harsatnak vialte hin kan tei lai kan luat lai ti khua khangmi phoih kan um ve ti kha Paul nih a chim. Cu tikah donghnak ah cun kan lung a fim i lungrual tein khat le khat kan zei le kan zei in dah kan i tlai hna i kan lawng cu aman dih cikcek nain kan dihlak vara ah kan chuak kho ee ti kha mithiam pawl nih ṭialmi kan hmuh. Le ka chim duhmi cu hi hna pawl hi hi dirhmun i an dir tikah hin ni chun caan ah ṭih a nung tukmi cu Pathian kan zum ko ti bu zongah a chim la li lawng te a chim ning pakhat hmanh si lo ti lai hi ṭih nung cio kan chan chung te van sawh chih ding ngam lo. Sihmanhsehlaw minung sinak in Joshua nih ṭih tuk ve ko teh. A raibawi pawl nih an ṭih tuk ve ko teh. Zeitin timi khan thei lo sihmanhsehlaw kan doh hau ti cu el awk a ṭhat ti lo tikah zeitindah kan doh lai ti lio ah Pathian nih Elisa le a hawipa bantukin vanmi rangleng rel cawk lo thlah piak bak hna lo. Kan nih hi kan Kawlram ai thlennak hnga ding le kan Lai miphun kan himnak hnga ding caah hin American zong hi fawi le bai in Pathian nih thlah hna lai ka zum lo. NATO pawl zong thlah hna lai ka zum lo. Ukraine nih a kan tlak. Ukraine nih tlak ruangah vawleicung pumpuluk vialte hi Russia cu vawleicung pumpuluk a do khomi pakhat a si tikah mah in i ven hmasa an hau. Tu tlawmpal ah atu hi vawleicung i technology tam bik an sernak a si vemi kanmah Asia ram tete kha China nih, sorry, Germany nih, so sorry, Russia nih tuk a timh thluahmah. NATO he zong an i tu kho men. Ral phun zakip a ngan pipi vawlei cungah ken kip lo chuak kho ding dirhmun kan dir. Cu tikah zeidah si ka chim duh cun Laimi nih hin Mirang nih a kan bawmh te lai ti ruahchannak kan i ti kan kan dothlennak kong kan tangka thawhmi pawl hi kha ruahchannak i kan ti Mirang nih a kan bawmh lo si ahcun Bawipa ngaihchia men lai ti ka ruah. Joshua le minung hna pawl le Pathian nih vancung nih a thlah piak bak hna lo vanmi zeitu dah a thlah piak hna ti cun kan kamhmi hna hmun cu nan kut ah ka chiah cang nan ka zum maw? Tuah u kan timi hna nan tuah a si ahcun an siangpahrang he an mifim he an miralṭha pawl he na kut ah kan pek cang hna ci. Tuah u ka timi tuah u ti si le Pathian nih hi tuah u a timi an tuahmi sit ni biuha war strategy raltuk ningcang hi hi atu chanthar vanlawng le meithal a chuah hlan vialte ah hin vawlei cung ram pumpuluk le miphun zakip nih an i cawn le kum thong chung an hman cu Joshua te nih an hmanmi raltuk dan hi zeidah ti hna? Joshua ngan paruk a hme pakhat ah nan kulh lai ti. Israel mi hna nih a chung he a leng he khar cikcek dih a si an vampang cu le an chuak kho ti an him maw? Him. Natein raltuknak kong a fiangmi nih cun nan theih la. Zeidah ṭihnung bik ti cun minung khua umnak vialte an kulh le an pawcawmnak rial vialte le an thil zuar an thil cawknak te pawl khi khualeng ah tam deuh rak hman cio si cu. Ti a hlei than duh zongah khualeng ah tikhur hna um ve tawn cu. An khuachung mi vialte leng ah pakhat hmanh chuak ngam lo. Minung thong hin thong thum kar te lan si. Zeidah nan tuah lai? Nan ralkap thong thong pawl kha nan helter hna lai. Nan hel ah khan nan au lai. Minung thong hnin thong thum kar nih au thong million paruk au thong te ko seh an dihlak cun au lai lo nain mu a tlawm bik ah an au thong an theih. Nikhatnak an theih. Nihnihnak an theih. An ni ruahnak cun Bawipa nih chimh colh cang lai ti an ruah ve. CDM kan vak ngah colh lai ti kan ruah. Kanmah zong timhtuahmi ngan pipi kan um le vampang interest rate hna um biak hna kan sa lai kan kauh lai maw kan ti kan ceih. Kan hmaika interest rate vampang pi um. Kan cheuhra cheukhat cazin hna hi kan vampang pi hna ai cang tawn ve. Kan thawhbur le kan i pumh ning te hna kan vampang pi ai cang ve. Cu ve bantukin a cang colh maw kan sa kho colh maw kan sa kho ve rih lo sihmanhsehlaw thlacam kan ngol lai maw kan lungdong lai maw ti kha an hmai ka an ve. Laimi phunpi nih Kawl cozah cu kenkip lawm van do i atu zong cu an van hel i ralkap nih nikhat ni hnih cang an ni ruk tiang hel hna seh ti le an lungdong lo te a donghnak ah a zaimi zong an i tel i a phunzaimi le zamai timmi zong an dihlak an i tel i nawlpeknak tang ah an nung i niruk tiang an zam hnu an ni sarihnak ah tlangbawi pawl pulpit cung lawng phungchimmi pawl zong kha thawh ve cang hna seh ti i thawh hna selaw tu ki mu ko kha tum hna selaw hel ve hna seh voi sarih bak hel hna seh ti capo kan chim tawnmi kha recycle ah ka van tuah ta la. Evangelist ka hawipa nih khuate ah ka hawipa nih voi sarih helnak kong le cimhnak zawn te phungchim ah kan huam bik cu kha a cimh hlan hrawnghrang minung lungput i an retheihnak kong kha kan ruat tuk lo. A cimh lio te mi khi te khi kan uar bik. A cimh hlan hrawnghrang i minung ca i biakhiah har ning le an tuar ning le hruaitu sia har ning hi ahohmanh nih kan tuak tuk lo. Daniel Daniel a hawile pawl meiphu an paih hna i an kangh lo lio te kha cu chim ka huam tuk na te khan hna pawl i Pathian sunpar lianngannak langhternak hnga ding i an nun an rak i thianhlimnak vialte le Thah zong ṭih loin Bawipa hmai thlan rak camnak vialte nunnak thi zong a poi lo ti a ngamnak vialte kha a thianhlim hna ca fawi deuh men lan caah cun sihmanhsehlaw nunnak zeitik poah thlan cam ahcun thah pek ding an si nunnak pek in daw Bawipa ca an rak nun tikah Pathian sunpar lianngannak kha rak lang ve tawn cu mu. Mah tikah cun tlangbawi pawl nih cun voi sarih an hel le kan hawipa nih cun a sermon ciammam le tui tuk le thaizing rawlhrawn a kan sawmtu pawl nih khan a siapa zan zan na phungchimmi nih a kan tui tuk a Pathian le a nawl zulhnak kha zoh ti lo a voi kha biapi deuh a rak chia ve in rak ngaimi khan rak um le rawl ei lai thla na kan campiak khan voi sarih tein rak kan hel piak ve kan cabuai hi ti si an ihnak kha a Pathian le a minung nawlngeihnak le lungsaunak kha zumhnak kha zoh si lo zumhnak an hmai kal vampang a cim hlan lo zumhnak an hmai kal a karlak ah thlacam ngol kha ti a karlak ah Satan tukforhnak chungah tlu hlah law lungdong um hlah timi kha si ti lo an kan fial an ti le elok cu la ṭha ti hoi lo Laimi cu ho paoh kan mi hmai cu kan i zoh cio le lungtlin sai le zong a ṭha tuk ṭha tuk ti kut nan kan tlaihmi zong kan theihthiam ko lungtlin pah bu nan kan tlaih zong a lawm ṭhiamṭhiam te kut i tlaih lengmang ding kan si cucu zei ruang keimah zong ka hmang pah ve tawn cu khua ka tlawnnak ah khin tuchun na phungchimmi cu ṭha ngai ti ma kha vai ah an si pah cio tawn si nain nunphung pakhat bantuk kan ngeihmi si ṭha a hel piak hna le a hawipa nih cun a voi linak hrawng kan hel kha ka liang lam ka nam pa ti ka na khaw ah cun hallelujah hallelujah ar dop kha rak ka chiah te tiah ka ti ani kha hel lio khan ar dop kha a mitthlam a rak cuang tuk ti kha capo an chim bia mu la ka chim duhmi cu pastor pawl zong phungchimtu tlangbawi pawl hrimhrim nih khan hi raltuknak hi Pathian nih bia kan kamhmi si caah Israel mi kan kamhmi ram kan luhnak hnga ding caah hin timi hi tlang au ve hna seh tinak si mu ko tum khi mu ko tum tlang au mi Bawipa nih fialmi si kan zumh zumhnak hmai kal usih tiah an ti i an hel i raltuknak kong a lungfiangmi nih cun nan theih lai ni sarih a ti tik paoh khin a ni te te khin rel hna usih Pathian nih seven ti hman poh cun Pathian ni, Pathian number, Pathian i khat hnih thum a relnak si ni khat zong ni thong khat si kho tiah Bible cu chungah um bantuk khan voi sarih a le 70 na ngaihthiam hna la ti zong kha voi zali le voi 90 le ti khin rel ding a si lo. Bawipa nih an ngaihthiam hna zat khan na ngaihthiam ve hna lai ti tu si ti kha hrilhfiah fiang tein kan hmuhmi si bantuk in ni sarihnak ni ah timi hi Bawipa nih a za a ti ni tiang khan hel lai timi hi vampangpi cu ni sarihnak ah cun a cim ti tunai kan van zohmi vampangpi kha a cimnak pi kha lang ti ma lang ti lo dah ka hmanthlak kawlmi khan rang nawn ka van kawlmi si lai mah vampangpi kha cim kan ti tik kan mah nih hin cu vampangpi cu an hrawh khawh an hmai i an ṭih tuk i minung nih kan tan kho lai lo kan pak kho lai lo ti an ruahmi kha Bawipa nih tuah u an timi te kha lungdong lo tein an tuah ruangah cu vampangpi cu a cim tiin kan ti ah hin ho paoh kan lungfian fawi. Bible biahai a biafang hnu le ummi cu zeidah a si ti si cun hi bantuk i khua kulhpiak i leng a chuak ti lo khuami hna hi a hmasa bik ah a rawlṭam hmasa bik, a hmasa bik ah a tihal hmasa bik, a hmasa bik ah a sifak hmasa bik. Rawlṭam le tihal in thihter zungzalmi pawl cu leng i chuak kho lo lak i an hi kulhmi miphun pawl hi rak si tuanbia. Zeidah sang? An chungah rawlṭam men um, zawtnak a tlung. Mithi pakhat um tik zongah lengah ruak an i vui kho ti lo. A thu a theng, inntang hna an i vui, saram hna an thi, pul a tlung hei ti bantuk um tikah a chung an um kho ti lo i a donghnak te ah an vampangpi cu phundang in chim si ahcun Israel miphun hna caah onpiak a si i a chungah an lut. Tuchun caan ah hin dawtmi u le nau hna, Jeremiah a ngan 32 a hme 27 ah keimah cu Bawipa mi vialte Pathian ka si. Ka caah a si kho lomi thil zeihmanh a um lo ee a ti. Vawlei cung i ram ṭhawng bik kan timi hi Min Aung Hlaing he cun tahchunh awk pakhat hmanh tlak lo. Laimi kan tlawmte kan hriamnam chia tuk kan ti Laimi lawng kan si lo. Miphun dang vialte, NUG vialte, PDF vialte a min hi a tam tuk lengluang hi hmunkip ah an um. Cu nak hmanh in dinnak Pathian, Baudah mi zong a sertu, Muslim zong a sertu Pathian a biami miphun kan si. Zeitindah ti cu keimah nih cun ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan kamhmi dinnak, Bawipa nih a kan kamhmi peace, remnak le daihnak cu a kan pek hrimhrim lai. Zeitin zeitik ti tu kan chim kho lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa mi vialte i Pathian ka si. Ka caah a si kho lomi thil zeihmanh a um maw ti. Hi tlang hi ka caah sang tuk na ti men lai nangmah caah cun sinatin van i a ṭhu i vawlei hi a kechiahnak hmangtu Pathian caah tlang sang um kho maw? Babylon bantuk ram hi cu vawleicung um ti lai lo tiah mi vialte nih rak ruah a si. A luan ciami AD kum 300 ahcun Khrihfa ram ah ai cang ko. Constantinople zong a vision in Pathian a hmuh i vailamtah vialte a ralkap hriamnam cungah vailamtah a ṭial dih lai. Cu ral a tei lawng hmanh si loin a miphun vialte Rome nitlak lei ram vialte Khrihfa ram ah a ser ko. Egypt hi tluk Egypt ram tluk i a liannganmi hlan lio kha chan i an rak sangmi pyramid thlan te pawl hna kha atu ah hin aho paoh nih zohmi a rak sa khomi pi kha cu Egypt ram cu nihin ni chun caan a ceih zong a huam ti lo bantuk. A donghnak ah Khrihfa ram van thawkmi American rampi cu kum 200 le kum 40 chung vawlei cungah world powerful a ṭhawng bik ram ah a van sertu zong Pathian lila a si ko. Asia ram zongah Japan khi tluk mi ramdang thu le uk a duh i a ṭhawng i American ram hi tluk ṭihnung mi pharha vuaman puak cikcek i bom a puak ngamtu Japan zong cu vutcam ah an ser le tu ahcun democracy ram bantukin American ram ah an um ko. Ka chim duhmi zeidah a si? Nihin ni chun caan ah pumpak kan nunnak zong ah hin khua na ruat na ruat lai na lungdonghnak an petu vampang tete hi ko lai. Sihmanhsehlaw cu vampang cu na hertak i hnu na chit si ahcun zeitik hmanh ah kha bantuk vampang kha na hmaika um ti lai lo i na nun belte cu a ṭumchuk thluahmah ve lai. Vampang pah awk a ngei lomi nih cun khoika dah hmai cu kan kal ti lai? Vampang pah ding kan ngei cio. Zawtnak vampang si kho men, thinphannak vampang si kho men, lungretheihnak vampang si kho men, i pehtlaihnak vampang si kho men, sifahnak vampang si kho men, rian kong piah vampang a si kho men. Cu vampang te cu nangmah lawng nih na pah khawh lo tikah thlacham ngol hlah usih ti sawm kan duh hna. Harnak le vampang vialte hi kanmah caah kan hriamnam le kan i tatnak hna Bawipa nih a rak chiah ve tawn ti zong hi tuchun caan ah hin hawmh kan duhmi hna si. Kan Khrihfabu zong hruaitu keimah nih Khrihfabu Pathian lei rianṭuannak ah hruaitu ding ah nan ka fial ka keimah nan ka zoh ah hi vampang hi kan kalpi kho lai lo ti nan ruah caan tampi um lai. Cu ve bantukin kan Khrihfa upa nan thimmi hna, nu upa nan thimmi hna, mino upa nan thimmi hna, rian a phunphun Sunday school le kan i pekmi hna vialte amah nih hin cun hi vampang he ca kan pahpi kho lai lo ti nan ruah caan um men lai. Khi lio caan te ah khin kanmah kha si loin Pathian kan biakmi tu kha zoh hna usih. A nawl ngai ko hna usih. Hmai ah kan vampangpi kan chimh hlan lo tiang hi kal ko hna sih. Cu lo i na vampangpi hi cu pah awk ṭha ti lo ti i a hrial in na hrial si ahcun vampang dang lo kal cu a fawi nain a donghnak lam cu a kau i cucu thihnak lam a phakpitu a si. Nunnak lam cu a bi i kal a har sihmanhsehlaw cucu zungzal nunnak phakpitu cu a si tiah Matthai a ngan 12 chungah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Dawtmi u le nau hna, nun cu a fawi caan a um lai, duhning a kal caan a um lai, duh lo ning pi in a kal caan a um lai. Sihmanhsehlaw nunnak kan ngeih rih poah cun Bawipa he kan i chawn kho rih. Nunnak kan ngeih rih poah cun a thaw a chuah rihmi cu Bawipa nih hman a kan duh rih. Kan ram caah, kan miphun caah, kan innchungkhar caah, kan Khrihfabu caah kan nun hi a si ti tu hi kan i pekchanhnak thar si ko seh ti hi tuchun ah thawngṭha hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.